menerima paket, ada beberapa hal yang harus kita lakukan. Pertama, aktivasi SIM card yang akan digunakan. Cara aktivasi SIM card menggunakan HP dengan mendaftarkan KTP dan KK. Setelah aktif, buka bagian belakang mesin edisi dan masukkan SIM card yang sudah aktif ke dalam slot SIM 1. Ketiga, tekan tombol power untuk beberapa detik untuk mengaktifkan mesin edisi. Keempat, buka pengaturan, lalu kamu bisa pilih jaringan SIM card atau WiFi sesuai kebutuhan kamu. Setelah itu, kamu bisa set rekening penampung di Mi ATM. Mesin edisi kamu siap digunakan.